mga reports kan RPN Patrols, entrevista, asin serbisyo publiko. Yan kabos ang tabayanan. Bicol Connection. Kada Lunes hasta Biyernes, alas 9:30 hasta alas 11 nin pagkaaga. Kaibahan si Joey Habana Lin. Bicol Connection. Bicol Connection. Maray na ramrag sa inyo ngamin. Kaninyo pala. Dipisil magtaga ringkunada pa dahil. Sadi na nagpuputi abuho ko ringkunada. Di pagayod ako nakakatuod ka ding paggabil sa taga ringkunada. Malang sakit pala nga ako tuod ka ding paggasarita sa taga ringkunada ta. Kami kaya mga tugang, ang gamit namong saritaon sa radyo, pag nagbo-broadcast, kadaklan Bicol Naga. Tang Bicol Naga ko, no, amo ang pinakang original na saritaon na Bicol kan mga Bicolano. Sa lado teknikal, si Engineer Charlie Buenaobra. An sa kuyang guwapitong kapartner ang sikat-sikat ngunyan sa YouTube. Saka sa Facebook ang sa iyang pangsabadong happy hour. Ang mga parakanta niya pati sikat-sikat sa mga ibang nasyon. Pero mga Pilipino, mga Bicolano. May mga nagdadarayo na pati aling Balatan, Bato, ang sunod ken Buhi, Bula, may mga madarayo na igdi. Ano? Ali sa Nabua, Iriga, okay lang takadakol na papasya digdigi paring siya. Magayunon pati pagparadangugon ang mga kanta. Kaya sikat-sikat ining partner ko sa lado technical, si Engineer Charlie Buenaobra. Ay, good morning man ki hermano mong Rodel and family. Kansarong udto duman ako nagbakal ning panira, luto na, purti man, na mga luto talaga ni hermano mo. Ako ngayon ko sa di jowing kalderitang pabo. Ano niya ko yan, pwede sa may rayuma o arthritis. Pwede nga yan. Tabuin na niya ako kung mga duwang order. Sa katanganailing ko, garo may ang sauce niya, garo parang brown. Ano niya ko yan, Hermanong Rodel, may peanut butter. Ako nga di mani. Ay, di mo niya ako kwenta kada na ta, baka mapilay ako pagkaaga. Adi na sa nalagod fried chicken nga nako. Ay, yun, saka itong, ano pa ito? Gulay na mayong balaw. Ngamin nga ito may balaw. Ay, pangyayari nga niya ako. Dahil pwede. Taas na naman ang uric acid. Kaya, so pwede lang. Nagtilam-tilam ako katong kalderitang pabo. Pero kung mayo itong peanut butter, ay pertikin tanang ako ading kamutan. Ano pa ding siya? Pag tao baga, ganado magkaon, tapos, an maluto mo pang sinap na itong marina klase, araw kan mga sinanduming, sinampagitang kanon, tapos masiramang panira, masiramon magkamot habang nagkakakan. Kaya sa mga misis o mister, mag-disponer na ng lulutuon, ngunya na pangutuhan. Kadipisil pati kan, kan sintabong hanapon sa panahon na ini, na pandemic.
Sige man pati ang mahal kan mga presyo kan mga barkalon ta, mga pagkakan, mga karne, sira sa tabang, sira sa dagat, sige sanan marahal. Ano na daw nga niya ako, ta sige pating langkaw ngunyang kan na COVID cases sa parte kan na Bicol, Rinconada, Camarines Sur, baka na naman po kita. Maitaas sa General Community Quarantine kan na Bicol IATF. Maski po si Gubmix, pigi-request niya na yan. Dahil taman pagparabasolon ang probinsya, mga tugang, kung igwaman mga pupurli sa probinsya kang Camarines Sur, na nasasautan ining ibang mga local standard individuals, may daradaran COVID, Delta variant kung ano pa, kaya da naglalangkaw. Da imang pwede, lalo na kung mga digdiyan ipinangaki, digdiyan naka-arestar, digdiyan mga lehitimong residente sa Camarines Sur na gusto magpuli digdi sa Camarines Sur. Mayong sisay man pwede magpugol. Tama, parang siya o mali. Dawa ang gobyerno, dahil hindi ang pwedeng pugulan. Dawa sisay man na taong individual. Dahil mo yan nung ka pwedeng kontrahon. Kung gusto yan pumuli, inot na inot, nagugutom na sa Manila o sa iba pang probinsya. Nasasakitan naman ang sendang pagbuhay. Sa endang kayamanan, ang sendang mga pagrurugari, daga, tanuman, yan man digdi sa Camarines Sur. Kaya iba man na ibang local chief executive, iba man na mga kontra sa administrasyon kan probinsya, ang pigbabasol ng mga balik probinsya kaya ngayon ini. Kaya ngayon nagdadakol ang COVID cases sa laogan sa tuyang lugar. Taday man nindo kayang ma-provide ang pangangaipok ito. Di ba nga ni, nagkukuraw ng gutom naman sa indang pinag-iirok-irokan. Kaya unawaan po kita, tarabangan kita, basta importante sa naman po, ang sabi ni Gubmix, dahil lang magparlusot kung mapuli sa Camarines Sur. Tamay Del Gallego kitang checkpoint dyan, napipil-apan ka mo, i-antigen test ka mong libre. Bakong araw ka ibang mga local government units, ibang mga alkalde, may mga response COVID response program pa kamong nalalaman, pero kamong itinataong antigen test na libre, maging swab test. Tanod dyan sa buigwa, di man si Mayura Marja Aguinaldo, kung minangaw-ngaw, permi man yung kontra sa mga Villaperte. Ang sinasabi pati, pinapadipisilang kamo kan probinsya para tawan ang kamo dyan yung bakuna. Alam mo nang tarantaduhan yan. Na mismo po ang Camarines Sur, dinadayo po kamo dyan kan team, kan mga healthcare team, unit, para magtaong roll out vaccination. May covered court bagasinda dyan na pinagibo. Yung ginibong vaccination center. Tapos maparangaw-ngaw maning Mayor Margie Aguinaldo ini. Para rauton man ang karahayan na ginigibo ni Governor Mix Villaperte. Ang pakarayon po nindo, kung may mga COVID response program na itinalaan kamo, itinagamang pundo para sa indong banwaan, gamito nindo yan. O anapot, nagtatao kamo ng libreng swab test, antigen test. Parang ngaw man iniyo, pakontrapirmi man sa gobyerno kan Camarines Sur. Palibasa magkakontrapartido ng mga ini. Pero sa laya, nagarubaga, porque nagtaas ang COVID cases, sinasautan mo na ang balik probinsya kang Camarines Sur ni Governor Mix. Porque dahil na uubos pa kayo dyan na nababakunahan ang sa imong mga constituentes. Sobra man ang sa imong pag-alimpasay. For your information, Mayora, ang mga bakunang nag-aarabot sa Camarines Sur, pigdi-distribute baga sa lambang local government units. Pasalamat nga ni dapat kamo na mga mayor.
Ki Governor Mix, tinatabangan pa kamo. Although ang sinasabi ka ba dapat i-distribute lang kan probinsya. Pero dahil sa pagkahirak ni Govmix sa mga tao na mabilis ang vaccination rollout, pati ang probinsya nagtatabang na sa pagbakuna. Tapos sasawtang garubaga itong tinataguan ka mo. Dahil pwedeng gibuhon po kang probinsya. Pangangaipong maray inita dahil ikaw kitang health crisis. Kaya kung mangraraot nga ni kamo, itong totoo. Bako itong garupig, babalo, bagian panindo. Ayos nga ng trabaho mo dyan. Sa banwaan mo, kan banwaan kan buhi ka marinisod. Dan mga posisyonin do sa gobyerno, temporary sa naman yan. Ano nakakasiguro ka sa laban mo sa masunod na eleksyon na magana ka kay former Mayor Ray Lacoste? Na nilugod si Mayor Ray Lacoste, dating alkalde Lacoste, dawa mayo sa pwesto. Iulugodan siking dalagan duman sa Capitol para tabangan ang sa indong mga constituencies dyan. Problema sa salud. Na daay mo kayang i-provide, tano? May libre ka mo dyan na hospital? Ang local government kan buhi? O, si Mayor Ray Lacoste, nadalagan sa Capitol kay Govmix. May mga scholar na pigdudulo. O, may libre ka mo dyan na scholarship program? May eskwelahan ka mo dyan na pampubliko. Maripan probinsya tegwang community college. Dyan sa Baaw. Nakakaabot pa nga ng mga taga-buhi para dyan mag-eskwela. An ayuso nindo dyan kung paano nindo mapakarayan sa indong pagbanihar kan sa indong lokal na gobyerno. O kaya ngunyan aldaw, garubarita ko, igwang vaccination na rollout na gigibuhon. O igwang padagosan vaccination man, digdi po sa syudad kan Iriga sa City Hall. So mga gusto magpabarakuna, o nangangapudang kita, magpabarakuna ka mo. So mga schedule for second dose, magpabarakuna ka mo for second dose po. Pero dapat, ang pasensya man kan mapabakuna, palawigon. Tamapila ka mo dyan. So mga parabako naman, talko mo ista, palawigon man indo ang pagpasensya. Tabako man gabos na mapabakuna, perfecto sa indang hero. Minsan igo dyan na garo nalalawgaw, sala na sa pila, may singit-singit pa sa pila, dahil napagparakurhaban. Kung maanunsyo dapat itong malinaw, kung pwede nga ni, magbugtak dyan itong sound system na talagang clear ang sound. Kung sige kang raburab, naka-face shield ka, sige ka pang raburab, naka-face mask ka, pugong pa, o paano magkairintindang, lalo na kaya medyo maluyan ang pagdangog. At mga ibang aning hubin, maluyan ang pagdangog kan ibang hubin, iyan pang mga senior citizens pong iba, di ba? O kaya dapat palawigon taan sa tuyang mga pasensya. Sa kaday na daw kita magparaturok doan, kung kisay nakasalan, dapat ngunyan na Mayor Marja Aguinildo Canboy, dahil ka magparapapyaw sa ka magparatok doon, baga maurag ka man sa pinpointing sa pagtutok doon kasalan nga kinarog ka niya. Ayusin mo lang ang sa imong trabaho. Ano na tayo, amay-amay pa, high blood na. Kaya minsan maraot maging broadcaster mga tugang. Ta problema kan ibang tao, minsan pinoproblema ta. Pero sinusurog ta kaya ang publiko. Pero yun nga yung sinasabing, ang problema kan iba, yun ano ta, minsan pati problema tang sa diri, personal, nalilingawan ta na. Yan ang trabaho kan broadcaster. Kaya may mga broadcaster, inaatake man sa puso. Tako na kikeri kan ano niya, kung na dadara siya kan emosyon niya, di ba? Igwa nga na dyan na pag inuuragan man, tinitira sa social media, sa mga estasyonis ng radyo, kanibang media mga politiko na sinusurog man kanibang media, o yan ang nangyayari. So kapwa media, yun na nagdadaralihan sa aire. Nawawara na itong Code of Ethics na inaapod. Itik igwa. Tapi na nawang kita ni Govmix sa kani Luigi Villafuerte ng itik. Pero itong ibang media, nawawara na itong Code of Ethics pa di ba? Saka itong pinakang main objectives.
sa paglaog sa profesyon sa broadcast media nalilingawan asin naniniglect. Ano ang dapat? Maging balansyado kita. Maghatod ng tama asin totoong impormasyon. Ani badae na, lintan ang totoong impormasyon niya. Lintek, balik ta dun ta. Oh, si tama, sinasala. Si may maray na naginibuhan. Ay sabi yung tangaya uda. Rarauton pa. Oh, ito man ibang politiko. Sige pa. Dagdagi pa ngayon latob. Taon na ang grasya. Narog sa naman yan kaya. Kaya minsan may nasasautan na ECDC. Attack and collect, defense and collect. Oh, mahulog na duman sa lata. Puk! Oto na. Kaya po araw kaya nawawara na. Kaya nagiging inutil na minsan ang broadcast industry sa nasyon kan Pilipinas. Ano kung haraliun ta naman ng broadcast industry ini, diyan na kita mag-focus sa social media. Mayo ng mata, ini po kayong broadcast industry, yun ay nagiging balance, pang-balance sa gobyerno, na dapat talaga, ang gibukan broadcast, tuyawon itong mga corrupt official sa government. Number 1 yan. Kung nasarong ilihidong opisyal kang gobyerno, dahil nag-aakto, dahil nagtatrabaho ng tultol, korapto, maurag magpasali, magdrama, mangurapto, or mangulog sa constituencies niya, yan ang trabaho kang media. Para may check and balance kita, ang media ang nagtutuyaw sa inda, arog ka ni, ayos nga ang trabaho nindo, ano. Kaya kasod makonsuelo pa din tsata, pig-introduce na. Pig-introduce asin pinabisto na digdi sa Rinconada area sa Bicol Region sa probinsya ng Camarines Sur. Ini, bako maning pagbastos. Kundi ini, totoo talaga ini na nagpasyar digdi po si dating House Speaker Pantaleon Alvarez kan House of Representatives para ipabisto ang tandiman or ang tambalang pisot. Dahil po ka mo maanggot sa ko, yan, totoo yan. Siya nagpo-promote, si Congressman, si dating House Speaker Pantaleon Alvarez, sa tambalang pisot. Bako po yan pangbabastos. Si Senator Ping Lacson for President. Ngunya na 22 election. Si Senator Soto, Tito Soto, for Vice President. Kaya, isiping mabuti, sabi ni Congressman Alvarez. Siyempre magpisot na kita, sabi niya. Tano man, tadae. Dahil may maray ngayon mga programa. Bako itong pisot na iniisip ka iba. Ano po? Dahil ito kadimalasan man ang inaabot ka to. Lalo na kung minada ko lalo ang populasyon kan Pilipinas. Bako po ni sa pagbabastos. Kundi ako minsan gusto ko maghagad ng pasensya sa Indo. Tayo man kayong totoo. Napigbugtak nindang tambala na ini po kaya piglansar na ini sa Manibeba pang riyon. May ang pangangampanya. Duwang ini yung maaspirar, kumpleto na pati ang sendang linyadang mga senador na mabali sa sendang grupo. Tamaging si Senate President Soto, garo diskumbinsido na. Matamlay na ang sa iyang pagtubod sa administrasyon sa panahon na ini. Magang si Senator Pampilo Lacson, kumusta? Disganado naman sa mga palakaw niyang kan gobyerno. Lalo nang nagkaigwang mga issue of corruption, although pinapag-imbestigaran pa man, pinapatunayan pa man, kundi mga simbagman kan administrasyon, pati hirdo ni Ping Lacson, pinapakiaraman, pati ang may sabutiti da ang tulak kan sarong senador, iyo ang papakiaraman, imbis na mag-focus sa pag-simbag, sa mga ruruluwasan na mga isyu sa gobyerno nasyonal na naimbilton ibang mga ibang appointed or opisyal kang gobyerno.
Tapos abo pang tugutan na lumampaw sa saya man na posisyon. Oh. Tapos abo pang tugutan na mag-atender para pusisahon, gisahon sa Senado. Kaya po sabi po ni dating House Speaker Pantaleon Alvarez sa Membros Can Media na nagkaigwa po ning press con. Nagmamadali lang kay tala una da palan. Mabalik na sinda sa airport para ano na po, balik na sa Manila ta kadakol man sindang mga appointment pang iba, no. Kaya saro sa plataforma di gobyerno kan duwang pisot ining Ping Lacson for President, Tito Soto for Vice President. Halion po ang korupsyon sa gobyerno. Ang gusto nila gabos na gobyerno ta mawara na ang korupsyon. Tayo na nakakapatiyo sa mga namamanwa ang Pilipino. Kaya di kitang gayo nag-aasinso dahil napapadagos lang sa iba. Pero bako mang gabos gayo na korupto ano? So iba lang na nakakakagibo kayan. Imbis na paayos sa mga tinampo, mga parplangs barangay, mapagibong mga tulay, mapatupan sa mga nagkagarabang eskwelahan. Kulang kita kayan dahil anibangani po nakukurak lang. Kanibang mga lintian pasana. Kung taano yung tananggara na pang ibang iyan na mga aniba sa naman nagibo, magparadilin siya. Asin ang politika, gibon pang negosyo asin man, gibon pang hanap buhay asin kadilinsyahan. Kaya magpili kita ng tama na mga kandidato sa maabot na 2022 eleksyon. Kung pagparaisip-isipon po mga tugang, may magayon man na plataforma de gobyerno, si Lacson asin si Soto. Kundi ang winnability ninda sa Bicol Region, medyo maki-question yan kung si BP Leni Robredo na sinasabing sa sorbingani bagadigdiyo pading siya sa tuyang pasorbikan na RPN DCKI management. Kagustuhan ini kan sa moyang mother station ang RPN and CNN Philippines na magkondusir nin mga survey on air para maaraman ang busis ni Juan sa pabuto na eleksyon. Magapot nga kamo on air. Mag-survey ka mo para maaraman din doon mga kasimbagang kan tao. Kung magdalagan po si BP Leni for president, bakong for governor, tan survey tadigdit. Sang-ayon ba kayo? Ano, yain na tong apot digdi parang siya. Na si, ini may apot magadigdi o may survey. Pabor ba kayo na si Vice President Leni Robredo ay tumakbo bilang governor ng Camarines Sur? Oo o hindi. O yan sa naman na kasimbagan. O si gusto mag-participate, mag-call sa, ano ni ba din na tauban? 0948-2417675. O i-text lang nindo po kung kamo oo o hindi ang sa indong mga sagot. At kung bakit, kung pwede nga ni, may suporta pang kasimbagan. Ano? Kung si Leni Robredo magdalagan na presidente, medyo Bicolana po kaya ini. Ano? Bicolana. Siyempre, ang mga Bicolano, papaboran digdik ang kadaklan, ang mapapalaban na Bicolano man, for president, for medyo, tan iniisip mong kan kadaklan na Bicolano. Kung maging presidente hali man sa to sa Rion Bicol, di siyempre kita man ang priority yung paasinsuhon. Tama ako pa di o mali? Ta kung mangkana si Lacson, di siyempre, kaiba-iba niya pati si dating House Speaker Pantaleon Alvarez, then papaasinsuhon ka ni si Rion Maninda, saka siyempre, ang Davao. Tataga Davao baga ni si Pantaleon Alvarez. Pero kung Bicolano man ang maging
next president, di ang Bicol region man ang pasinson. O kaya, kamo mga tugang, anong gusto ni Leni Robredo? Tapag si Leni Robredo magkandidatong gobernador, pagmati ko, ang tandem na pisot, ining Ping Lacson and Tito Soto, garo maauragan ano kan, takadakol nagmember na mga Bicolano. Taan kalakawan in kasudma, although dahil nag-abot personal ang duwang kandidatong ini, dyan sa sarong dakulang establishmento sa sarong dakulang lugar dyan sa Partikan Baaw. Ang kagsadiri pati palang kayang lugar na yan, makusog na maray kilakson sa kaki Tito Soto, sa kay Alvarez, ano? O dyan ginibo, si Kebana lang ni Alvarez na sarong dating gobernador, saka itong sarong retired colonel, saka itong staff na abogado niya, saka itong ibang alalay niya, sinda lang, mayo man talagang nakaabot po si Lacson saka si Soto, ta may mga importanteng kaulay as in meeting sa Senate. O kaya pigrepresentar as in ipinabisto kan sa mga taga-Rinconada ni Alvarez. Ang gusto lang ni, may mga apot pati kami kita dumana. Ano nga langis at tubig na ining si Duterte saka si Alvarez, takay ito nga garo na haros mag-aradukan sa sobrang iribanan, di ba parang siya, anduwang ini, si Presidente Duterte saka si Alvarez, taginibubaga ng House Speaker kan Duterte administration. Kaya lang garo sinipa man siya, sinikadan man siya sa pagiging House Speaker, pigtutok dong nagpalaya sa iya sa pwesto, masiramon pala maging House Speaker kaya. Siyempre makulog man ang vote ni Alvarez. Si Davao City Mayor Sara, ano? Ang pigribay ining si nakatukaw nga niya na si Lord Velasco, ang bagong House Speaker. Ay dahil nagribay pa lang kay Toki Velasco pa di si Cayetano, dating House Speaker Cayetano. Ay Alvarez, tapos Gloria, Macapagal, tapos Cayetano, tapos ngunyan Velasco, o yun. Ang sabi baga ni Alvarez, ngaya garo naglipat bakod ka na, congressman. Hindi naman niya. Ang ibig sabihin niya, iniwan mo na siya. Hindi niya. Ako anyang iniwanan niya. Kaya medyo may raot buot man talaga si Alvarez. Kaya sa iyang pigpo-promote, susuportara na kandidato sa pinakahalangkaw na posisyon sa Pilipinas, si Lacson asin man si Soto. Anapot ko sa naman, kung ika nga niya ako congressman, ma-re-elect, permi kang magana. Konsurte yun baga niya ako si Lacson, maging presidente. Sabihan ka, Congressman Alvarez, gusto ko ikaw maging House Speaker, next House Speaker. Ano ba, tatanggapin mo yung offer na yan? Ay, permi na nga pading siya. Kasi siya nga mahabo na maging House Speaker liwat. Although hali na siya dyan, dahil kadakol pa ngayong House Bills na dapat ipasar sa Kongreso. Saro na nga dyan ang mga divorce bill. Mapapalang kita digdi pa sa Philippines, divorce bill. Pero kadakol na kaya sa iyang nagtutulod na ipasar yan. Divorce bill na yan. Taano yan, iyon itong mag-aragom na gusto ng magsuruwayan. Pag sinabing divorce na, ang mag-agom, pwede na magpagom ang lambang saro. Mga agom ang lalaki, magpagom ang babae sa iba. Siguro, mataan man yung pagkakataon na itong abo naman sa agom niya, di magsuruwayan ng legal, pag ikuha na kitang divorce bill. Kundi paano pagproseso kayong paring siya, maagipain sa korte. Iba man itong legal separation lang.
Tang legal separation karo granted na mambagayon kan ano ta batas ta. Ah, existing na ang legal separation. Ang divorce day pa. Anong pagkakaiba kan divorce sa legal separation? Ang legal separation, mapang rights magpakasal sa iba ang mag-agom. Pero kung divorce na kayo, pwede na magpakasal. Pero yan ganyan ang kaibahan. Aram mo, bako kitang abogado kaya eh. Sakit yan. Pero sa roda yan sa gusto niyang itulod. Ang magkaigwa kita ng divorce bill, digdi po sa Nasyon kan Pilipinas. Ano mga togang, paborumang ka mo kayan. Divorce bill na yan na dapat maaprobaran digdi sa Nasyon kan Pilipinas. Pero ini pong saro sa medyo nakakatakot na pahayag ni Alvarez na baad nga pagbaba o tapos kan termino ni Presidente anong maging utang kan Nasyon Pilipinas sobra sa 10 trilyon. Di ko lang maintindihan pa di kung piso ang trilyon or dolyar. Dahil ko lang gayo na linawan. Pero yan ang makatakot. Na ang Pilipinas ngaya, lalo nang nagkaigawang COVID pandemic, intiro nga kitang nalubog sa kumunoy na pagkakautang sa iba-ibang nasyon. Trilyones ang pagkakautang. Baka sumubra sa 12 o 13 trilyon. Isus Maria si palan nga niya ako. Dahil ka pa namumundag, may utang ka na sa gobyernong dapat bayaran na buwis. Tapos, nawiwindang-windang pa kanibang opisyal ang paggastos na dapat mapakaray ang pagmanihar kan paggastos kan mga pundo kan gobyerno. Dahil iyan hali sa pinagpawisan, katumbas ning ganot, asin dugong, ipinapaturo kan mga tao. Para lang kita makataong o makabayad din buwis sa gobyerno. Tapos lilintikan lang. Kaya dapat sabi ni Ping Lacson, ang sarosa sa iyang priority iyo ang mahali ang korupsyon sa Nasyon kan Pilipinas. Saka ang droga, saro pa ngayon nakakaraw-raw sa utok kan mga tao. Dapat mahali man ang illegal na droga sa Nasyon kan Pilipinas. Pati mga sugal. Saro pa yan, mga sugal na yan, ang nakakaparoro. Na imbis na ikabakal na ng pangangaipukan pamilya dahil nadaog pa sa sugal. Dapat nga niya ako, aliun pa kayo ng alak, kundi sayang mang kambuis. Saro pa man ng alak na yun eh. Minsan may padiyon ako, nasa batang ko, pwede may bit-bit kang purog. Ngayon pa di. Di nga kung makasarap lamang ki madi mo. Tano niya ako. Pero baga nga gada na ngayon sa kuyang pagkatao. Pag di nga ko nakakainom sa purog. Niya ako di ka nakanta masundan pa si Bibi Nindo. Di pa nga niya ako naglalakaw. Ay di nga para kontra pa di. Magdamang ka nga, tatantang ang pulutan. Nagluto nga kong adobado sa gutang pato. Niya ako. Pero di niya ako masyat. Magad lang kong panira. O kaya saro pa ning purog-purog na ini. Mga alak na ini. Minsan, ang lalaki o ang mister na nakainom-inom, mainit ang hawak, mainit pa sa kama, dagdag populasyon. Kaya saro pa yan. Sa China pa di, kung inapon na one-child policy, dahil sa bilyon na ansaid ng populasyon, ang gobyerno kan China nagpasar nin sarong lay para sa mga namamanuaan nila na sa lambang mag-aragom, allowed lang na mga mag-aki ning saro. Itong masiswerteng mag-agom na papaladan nin aki. Taigwaman pong mag-agom na baog ang saro dahil makagibo ni naki. O kaya pag mag-agumayo pang aki, but sabihin, bako pasindang talagang totoo o tunay na pamilya,
Taan pag-aagom po, ang isip, magkaigong mga aki. O, yan ang realidad dyan. Sa inot, ang mga ikinakasal, abang ugma, pirming garo na tigtatarangang tangguli sa iribanan, pagmapang mga aki. Ano po, gusto pirming garo na sa stage of honeymoon, ay ano na niya ako tayo. Dit, kulong sa ng kurulong sa kwarto. Ano daw ginikiribo? Maluwas, makarakana sana, ay hindi tayo. Ay. Ansupas pag may mga aki na, yan. Lalo na kung kadakol-dakol ang mga aki nagsusubra sa sarong dosina. Uy, may mga mag-aragong pala na minasobra pa sa 2 dosina. Na 25 na aki, isus marpapanoon mo na yung papakaraka nun. Kung maakaman ng negosyo, maakaman tultul na hanap buhay, paboro banjing. Kaya mas maurag lagod palampad eh. Ining one-child policy. Ano daw digdi sa Pilipinas kung magkaigwamang kitang 2-child or 3? 3-child policy. Ika parang siya, kung naputong ka, saing ka dyan. Kamu mga tugang, aputon ta. Ano kamo pabor sa... nakita ka ning gayo magpara-concentrate man ka yung kili ni Robredo. Sikat pa ni sa programa ta. Maglaban na ng gobernur kung gusto niya. Kung nabuo niya, di maglaban siyang presidente. Ano po kamo, pabor kamo na magkaigwa naman kita digdi magpasar ang sa tong Kongreso, upper and lower house. Na dahil sa kadipisilan kang pagbuhay tana sa nasyon kan Pilipinas, magkaigwa naman kita digding limitado na sa nang aki kan mag-aragom. Kung saro o 2 o hasta maximum of 3 child policy. Ta may mga pamilya kita, lalo na po duman sa ibang mga squatter area na nadumanan ko. Ba ano nga niya, kung garo hagdanan baga niya ako ning mga aki kaning mag-aguma na ini. An makatitristi asin makaihirak, an mga aki. Ta uruba, musingon. Mayong gayong nutrisyon, vitamina, minalaog sa hawakan mga aki. Ta kung isang kahig, 2, 3, 4, 5 kahig na minsan mapang makakahig ang magurang. Gutom ang mga aki. So irak man, anong puturo ang pwedeng maitao? Marangan yan sa to yung mga mauurag na opisyal kang gobyerno, igong mga scholarship program, may mga community colleges na pinagpapagibo, pinapatindog. Ay, paano kung mayo? Di mayo, illiterate na mangyayari, baka dahil pa mapa-eskwela. Kaya may mga programa ang local government poon sa elementary na nasusustenaran man ang pangangaipo kan estudyante. Duman sa mga poverty belongs tios na mga pamilya na gusto man na mag-inguwang laog sa eskwelahan ang sa indang mga kakian. Tapos suportado pa kanibatang mga programa sa edukasyon kan government. Na magkaigwang libreng edukasyon, may allowance pa. Kaya paano kung mayo? Kawawa po ang puturo kan mga aki, lalo na duman sa mga squatter area, yan na niya ako niyo. Kung sa lugod niya ako ang medyo tingating ang pagbuhay, iuman ang mas kadakol na mga aki. Paano? Irinuman sa nang irinuman. Kan mga ibang mga mister. Aralukan sa nang aralukan. Madi. Irinuman naman niya kita. O ito man madi. Saro man na boratsira. Saka so, mister, boratsiro man. Pag bururat na, kurulong na sa kwarto, giribo na naman aki. Sigisan ang dakol kan mga aki. Kaya sa panahon na ning pandemic tayo, sus kadakol po ang nagugutom. Kaya magayon man itong speech kan sarong kaibanan ni Alvarez na dating gobernador man sa parte kan Davao. Sa Mindanao, taga Mindanao gayto pali. Nasa kan gobernador siya, piglibot niyan intirong mga tugang nindang tios. Kung baga sa tuya, mga tugang taitom,
sa Inday guaman duman ng mga Tios tribe, itong mga grupo ng mga indigenous people ko na po doon. Nagluluwa pati niya ako kaning speech man kang dating gobernur man. Namakon mo yan na maray paan dughouse kan mga mayayaman na Pilipino kisa sa iniistarang katong mga indigenous people na ito taob-taob lang ning sako, taob-taob lang ning mga dahon nin batag, ang sa indang pagbuhay. Ang sa indang iniigdaan mayong kutson. Banig-banig, hapin-hapin, nin mga, minsan na mga dahon-dahon na sana. Ang sa indang pagkakan, day man lamang arog kan mga pagkakan kanibang tao. Kaya grabing pagtiyo, sakit. Ang pagdumi, kung saan-saan na sa ng salog-salog or river or madayo para magbawas. Ang pag-inom, duman pa mako sa pigaatian, Diyos ko po niya ako adi. Mari-marima lang pero yan ang realidad. Na dapat isipon kan masunod na presidente ka nasyon kung paano matabangan na maiawas sa sobra asin labi-labing pagtios ang mga taong kabali sa indigenous people, mga kapwata Pilipino na sobrang nangangaipo nintabang. Lalo na ang ibang mga naiilihir na opisyal kang gobyerno, haros pagyao na sa tukawan, dahil na ang gayo nakakapagpasyar sa mga arog kayo ng mga lugar. Ano daw ko ng gobyerno magkagawa ng proyektong pabahay sa mga indigenous people na magkagawa sindaning marirahay man lamang na maistaran. Suportaran sindanin tubig na maiinom, itong potable water. Matawan sindanin mga livelihood program kan gobyerno. Asintawan sinda nin trabaho. Para po alis tangarig pong masabitan ng siguro mayo ng magutom asin magtios na mga Pilipino sa nasyon kan Pilipinas. Kaya garo inisaro sa nagagayunan ko kani yung tambalan pisot. Mga tugang bako itong iniisip nindo Ping and Soto ang gusto kong sabihin. Saro yan sa endang programa. Saka mahali ang korupsyon, mahali ang illegal na droga. Pati mga sugal, galgal kung ano pang mga sugal yan na nakakaparoro. Saka si atong ang dapat kani dahil na daw ni pagparatawanan ng buhilo sa mga sugal, arog kani mga online sabong na ini, dapat kani nakakaguda. Dapat dakul man ang intriga kani yung buhi sa tuyang gobyerno. Na dapat gayud igwang inapod na amusement taxes or tax. Dapat dakul ang ihira sa gobyernong income ninda para maitabang sa mga nagtitios na mga sobrang tios na mga Pilipino apwera sa mga belongs from the indigenous peoples na mga tribe, ito man ang mga Pilipinong sobra man na nagtitios. Lalo na itong mga mayong sadiring maistaran. Ma-provide kang gobyerno. Bakong arog sa ibang mga mayayaman na mga nasyon na ang mga constituentes ninda dawa o daki trabaho agko ki pensyon bulan-bulan. Agko ki libreng medical program para sa inda na magkahilang man dalagan sa ospital ninda. Tamay government hospital libre. Libre si consultation sa doktor, libre magpabulong sa ospital, libre so ward, so room libre, so mga bulong libre. Magpirang simana ka dyan, operahan ka. Gabos na expenses mo, shoulder, sinasagot kan gobyerno ninda. Kaya garo maginhawa po ang sendang pagmati. Kaya sobra man kasuporta ninda sa gobyerno. Ta suportado sindang marami. Pensyon, libre ang gabos. Pag nagkahilang, libre. May mga scholar pang programa.
Yan ang mga kulang digdi po sa nasyon kan Pilipinas na luway-luway naman pong ginigibo. Pero may sa atol, may sa bauuan na hiro-hiro kanibatang mga naiilihir. Na mga opisyal po kan sa tuya pong gobyerno. Arog digdi sa to, sa Erigana sana. Mayo man kita sading, udamang kita sading public hospital. Sa panon ng pandemic, madayo ka pa sa BMC. Tapos minsan dumampa binabawian ng buhay. Dahil sa pandemic, ang mga hospital manarog kang BMC dahil ka man tulos tawang clearance. Lalo na kung nagadan sa COVID. Ididiretso na sa cremation, ikikremate sa bangkay dahil mo pa basta mayuli yan. So mga pamilya, ika-quarantine pa. Kaya grabe ang proseso, halawig ang biyabiyahe yun. Pero kung may public hospital ko ta sa Iriga, mas pasil. Na makaigwamang kita digdining, yan ang kulang ta. Saruin sa mga kulang eh. Ining public university, saruin sa kulang sa Iriga. Kaya po, sana sa masunod na 2022, maperfecta ang pagpili ta nin mga magiging ilihidong opisyal kang gobyerno po ang presidente pababa sa municipal level, sa municipal councilor. Dahil na kita madarakan mga propaganda, dahil na kita madara sa kintab ng pirak, dahil na kita magpabakal kan sa tuyang buto, dahil bawal yan. Pero maapot, dahil man nga ako nagpapabakal kang buto ko, kundi may nagre-regalo ngayon sa ko na kandidato. Alangan mang dahil ko niyo, akoon nga yata, tiyos man nga kami, sobrang nangangaipo. O pero, tinatanaw ko naman nga yung utang na buot yan. Kaya, mabalos man nga ako, di siyempre, pag abot sa eleksyon, ibuboto ko man. So, taong nakatabang sa sakuya. Tama po. Pero po, may mga totoong politiko na talagang iyan ang katuyuhan. Na priority nindang tabangan ang mga nagtitios na mga pamilyang Pilipino. Correct. Sang-ayon ako dyan. Napakagusto ko sa sarong kandidato na igwang programa na tabangan ang mga nagtitios nyatong mga kababayan. Pero ang gusto ko, bakong temporary or band-aid solution sa pangangaipo. Ang gusto ko mga tugang na plataforma ng gobyerno, nin sarong mga kandidato, ito pong pang long term na solusyon. Mahanap buhay na kita pa rin. Hindi ako pabor para gob si Vice President, pero pabor ako kanya para President. From 09-100-747939. Thank you very much po. And sa mga Facebook Live viewers mi man, di ko aman kitang duwang nag-watching. Si Hermanang Monica, number 1 tang viewer yan. Baka nadagdagan ni Hermanang Maroya Zero, nadagdagan pa ni Hermanang Michelle Pasiti. Tulo na. Si Mrs. Clemencia Balangli, mansulo kong agom. Gawa na kong 4. Si Dunya Maureen Medroso, 5 na. Yun yung talagang nadagdagan pa sa tuyang viewers. Bago kita maghanap po, paring siya, pasalamatan ko lang ng mga nagbo-view sa tuya. Maray na tong ang mga taong nagpapasalamat, ikinakaugmaman po yan ketong napapasalamatan mo. Araw kiyano, permi man nagawaching si Jimenez Prestado Bungais, Salva. Yan. Saro sa mayamano na tugang pala ni Ate Glo sa Manila, no? Saka si Tonet Baldos, watching from Sagrada Bao, Camarines Sur. Uy, ang mga Baldos pala, magagayo, no? Mistisao na maray si ma'am. Ay, good morning po. Ano po ka mo? Laing Kastila. Sorry. Gusto ko lang po magpaugma. Dahil kita magpara-stress, magagadang kita sa hilang. Dahil man kita tamaan kang COVID, diba? Sa stress, sa sobrang pagseryoso kan sa tuyang namamatian, nakapagtiusan, kadipisilan sa buhay, ay masakit po. Pero ang importante lang po, kung kita man, napaboran, halimbawa, kan panahon na kagipitan ta, nangutang kita,
nanubli kita. Sa kapwata man yan o sa tugang ta. Nakunigwa naman kita, rumdumon taman na itong nagpautang sa tuya, bayaran ta. Kasi ang sabi kan mga gurang, ang utang ay dapat bayaran. Nang tayo ay pagkatiwalaan. Takon parautang ka, dahil ka man tatao magbayad. Kan sa imong utang, pag sinisingil ka, ikapaan anggot, ikapa-audit, ay dahil ka na makakautro, mag-utang. Saka ang taong balasubas, ang taong tarantado, naka-utang na nga ni, dahil parurumdumon si pig-utangan niya na ito, nangangae po man halimbawa, dangan na pinagpagalan man ang kwarta, maray kung hinabasan, paano kung pinagpaganutan, kartumbas nin ganot asin dugo, ang kwartang ipinautang, dapat bayaran. Dahil po kita maging ingrato. Sabi nga ni kaya kadakol naghahanga po, dipuntong former Congressman Luis R. Villaferte. Kadakol siyang na-develop, natabangan ng mga haralangkaw na pusok ng mga leader sa Nasyon kan Pilipinas ng orog na sa Camarines Sur. Na ang mga taong natabangan dapat makanood man na magtanawnin pasasalamat. Gratitude. Oh. Kaya kung kapanahonan mo, gipit ka, natabangan ka, mayong maraot po na balusan mo maning karahayan. Minsan may mga taong ingrato, dahil tataw magtaanaw ng utang na buot, dahil pa tataw pasalamat, tapos yaon na sa maray na kamugtakan, minsan may karma yan, minsan may karibay po yan in kadimalasan. Ang importante lang sa ibabaw kang kinaban, mabuhay kita na mayong tinatarantado, na mayo kitang piglalamangan na kapwa, maakitang pigdidihado, nangurog na itong maakitang dihaduhon. Dahil takulgan ang buot kan sa tuyang kapwa. Lalong-lalo na ang kapamilyata, nung katang taduman, nung kakang magtanom, raot buot sa imong kapamilya, sa imong tugang. Kaya dapat tatao kitang magbigayan. Kung ikakang panahon ng ingaipo, pinagbigyan ka, tinabangan ka. Kung siya naman nangangaipo ng tabang sa panahon na ini, nagipit man siya. Na kung ikaman, igwaman, na aram niyang igwa, na itataong o may ibabayad, siya naman pagbigyan mo. Kumbaga sa sulbud siko lang po ang pagtatawan, tinawanan, ning kaugmahan, asin tabangan. Bakong one-sided. Number 1 po, dahil kita maging greedy, dahil kita maging ganid. Too much greed is very bad. Tama ba yan pare? O pasensya na ka mo, naka-elementary lang ko ni. Ang pagiging ganid, number 1 na haliun ta po yan sa satuyang buhay. Never kitang maging too much greedy. Taan magi kang sobrang panlalamang sa kapwa, sa kapamilya, napakabad. Galit dyan si Lord. Amen! Tama pa rin. Amen. Bako po si Mrs. ang inapod ka, kundi baka anggutan kita ni kaman niya, kurkuraw ka ng amen. Tayo mo, pati man niya kinababaoy mo si iton. Good morning kay Mrs. Clemencia Balanglim. Magayong-gayong kung agum na permi manakawatsi sa tuyang programa. Si Ramon Gomez Valenzuela, sir, good morning. Kay Mary, hello. Po, watching now. Ay, thank you so much kay Mary. Ang isa sa avid listener natin, viewer, Uy, matindi ang purman irmanang Monica sa bago niyang sa Facebook ko. Ano nga pagyan itong profile? Matindi ang picture profile ko niya ni Irmana. Dahil ko tulos na abisto si Irmana pala ni. Bigla pati kung nakapasalingo ito, bisisi niya ako ng misti sa aw na ini. Si Irmana pala. Iyon, buhok niya pati talagang nagbubulaw-bulaw. Saka misti sa aw na maran dating niya digdigaro. Sa ipriot na niya ako, Irmana. Itong picture mo niya akong post. Picture na ang mga kairibanan niya, mga Cypriot pa di. Mas magayong ka pa niya ako sa mga Cypriot pala.
kuno arog na kayan. O kaya, good morning sa inyo dyan. Sabi niya, good morning man kuya. Ayan. Si Dunya Maureen nag-watching. Thank you so much, hermana. Oh. Si nag-watching man si Miss Giorgio, ano to? Julieta Saliente Giorgio. Sabi niya, maray na aga po. O paray na aga man. Buhay na pa di. Mahanap buhay na kita pa di. Misa sa radyo pala, sa RPNDC kayo sa mga misa sa kapistahan ni Nuestra Señora de Peña Francia. Atod man ni Mayor Jeep Visinyo Kambao. An oras, alas 10:32, hatod pa manggiraray ni Mayor Jeep Visinyo Kambao Camarines Sur. Ang oras na yan, atod sa Indo ni Mr. Julio Victor Marlo Siguera, President, Siguera Technological Colleges, Irigan City. Para sa edukasyon di kalidad, Siguera Technological Colleges. Ang oras pong inidara sa Indo, kan ako Bicol Party List. Ang porsyon na ito ay hatid sa inyo ni Councilor Dante Oliva, City Councilor, Irigas City. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Ramadama Massage Oil. Talagang damang-dama ang ginhawa. Epektibo na, barato pa. Ramadama Massage Oil. Basta here, get ready for Magnolia Cheesy Milky White. Ready? Go! Magnolia Cheesy Milky White, Milky White, white, cheesy, milky, ang creamy pa. Wow! Ang sarap! Yummy! High in calcium, helps make us strong. Go, go, go! Magnolia Cheesy Milky White, Milky White, white, Milky White, white, white. Ang Radyo Ronda RPN DZKI Iriga nakikisumaro kan kapiyastahan ina patron kan Bicolandia Nuestra Señora de Peña Francia. Bot niya mong pasalamatan ang mga mayor na sponsors kan gigibuhon na misa sa Peña Francia sa kapiyastahan ni ina patron kan Kabicolan, Congresswoman and former Congressman Josal Fortuno of Rinconada, Honorable Miguel Luis Migs Villapuerte and family, Governor, Province of Camarines Sur, Rich Elcano and Ronald Solomo, Antipolo Old Nabua Camarines Sur, Miss Dina Haliang Riboro and family, Columbine Street, Springfield Subdivision, San Miguel, Irigas City, Almonte and family, San Vicente Sur, Irigas City, Mr. and Mrs. Dondon and Mary Jean Oida Manzano and family, San Antonio Bon, Nabua Camarines Sur, Vice Mayor Domingo Zorilla Jr., Bato Camarines Sur, Mayor Margie M. Aguinilio, Buhi Camarines Sur, Honorable Dante Oliva and family, City Councilor, Irigas City, Honorable Sunny Maestrado and family, City Councilor, Irigas City, Honorable Manny Noble and Shai Noble, Board Member, 5th District, Camarines Sur. Kagawad Melnan Robles Moralio, San Isidro, Irigas City. Mr. and Mrs. Jose Manrique Oralio, San Isidro, Irigas City. Mrs. Labi Reginaldo and family, Gabas, San Nicolas, Irigas City. And Mr. and Mrs. Angel V. Malapo, San Isidro, Irigas City. Mr. and Mrs. Florence and Ben Silva from Santa Cruz, Irigas City. Sa Indo po gabos, Diyos mabalos. Ano ba ang maaaring maramdaman matapos magpapakuna kontra COVID-19? Maaaring makaranas ng sakit sa ulo, lagnat, pagkahilo, sakit sa katawan o parte ng katawan kung saan pinakunahan. Ngunit, huwag mag-alala, pinapaalala ng Department of Health, Bicol Center for Health Development na ito ay mga karaniwang reaksyon ng bakuna sa ating katawan. Isa lamang itong indikasyon na ang bakuna ay epektibo sa pagbibigay sa atin ng proteksyon laban sa COVID-19. Kung makakaramdam ng mga ito, mainam na mag-self-monitor o pumunta sa lugar kung saan kayo binakunahan upang mabigyan ng abiso kung ano ang mga dapat gawin. Suportahan ang Bida Vaccination, maging rest bakuna para protektado laban sa COVID-19. Sa tahaw kan pandemya, anman ina yaon sa pag-ataman sa tuya, siring man kan Ako Bicol Party List, dai nag-uuntok sa pagpadangat, pagsurug, asin pagtabang. Sa ngaran po ni Congressman Zaldico, asin Congressman Pido Garbin, Viva Nuestra Señora de Peña Francia.
Kung ang hanap nindo, garantisadong trabaho para sa inyong mga heavy equipments, apudan sana si Nick Clavillas sa CP number 0918375293. An Marhaba Heavy Equipments and Auto Machine Shop. Nagaayos kan gabos na klase nin hydraulic pumps, control valves, hydraulic cylinder torch, converters, D-lights, heavy outboard spare parts. Iyan gabos, genuine replacement. Kaya kung ang problema nindo sa mga bulldozers, backhoe, graders, payloaders, ison o basta heavy equipments, saro lang ang pinagkakatiwalaan. Marhaba Heavy Equipments and Auto Machine Shop. Yaon sana sa Boundary Can San Nicolas, Irigas City. Owned and managed by Nick Clavillas. Para sa detalyes, kontakon ang CP number 0918-317-5293. Marhaba Heavy Equipments and Auto Machine Shop. Nanlalabo na ba ang inyong mga paningin? O kailangan mo ng proteksyon laban sa radiation? Ano pa ang hindi hintay nyo? Pumunta na sa The Vintage Optical. Ang optical para sa lahat. Visit us at the ground floor, Gaisano Capital, Barangay San Roque, Irigas City. We offer free computerized eye examination. Free frame. Lente lang ang babayaran. Starts at 999 complete eyeglasses with anti-radiation lens. The Vintage Optical, the widest selection of optical signature frames and sunglasses. The Vintage Optical, ang optical para sa lahat. Basta here, get ready for Magnolia Cheesy Milky White. Ready? Go! Magnolia Cheesy Milky White, Milky White, white, cheesy, milky, ang creamy pa. Wow! Ang sarap! Yummy! High in calcium, helps make us strong. Go, go, go! Magnolia Cheesy Milky White, Milky White, white, Milky, white, white, white. Para sa lubos na seguridad ng ating bansa laban sa anumang variant ng COVID-19, tayo ay nagpapatupad ng 10-day facility-based quarantine para sa lahat ng papasok sa ating bansa kasama na ang mga returning Filipinos. Sila rin ay kailangang itest gamit ang RT-PCR sa ikapito na araw. Kinakailangan rin na sila ay sumilalim sa home quarantine sa loob ng 4 na araw sa kani-kanilang LGUs. Importante ang hakbang na ito upang matiyak natin na ang muling pagkikita ng ating mga pamilya ay ligtas mula sa peligro ng COVID-19. Ang kaligayahan ng ating pamilya iligtas mula sa kontra-vida. Bueno mga tugang, balik kita sa tuya pong programa. Ang oras na po ngunyan, alas 10:40 nin pagkaaga. Si mga day pa po na kapag disponir nin pangutuhan, panapna, bagas, panira, disponir na po kita. Taod to na naman. Maray nang maghiro-hiro na kita habang maliwanag pa, amay pa. Ano po? Sabi kan mga gurang, early birds da pa di, catches healthy worm, matod yan. Iyo, sabi ni paring siya, matod ngayon pa di. Pagkigob sa kay Congressman Villafarte, dapulang tabang po na itao niya sa kuya. Para po makalusin sa kuya ng huna. Ngunyan lang po pati ko kaninang sa tanang buhay ko. Ngunyan lang po maghagad tabang. Por dahil po sa pagkukuha. Talagang dapulang pasalamat ko sa indak ko mag-ama. Araw po kaniya natabangan niya po maski dapulaan sa kuyang bayaran. Ang agum ko po kaya nin di emergency ni kapit sa 5 kidney failure po daan tapos may komplikasyon na sa puso tapos po sa lungs na may tubig na. Ito nga po nabayaran ni nadapula po nga ni 49,799. Tapos nag-confirm din na igob sa kay Congressman Ipo na tatabang ka. Grabe ang pansalamat mo po talaga. Lali pa sa mo yung puso na
Pasalamat ning maray sa ilang magama. Mga tugang oras sa RPN DCKI alas 10:41 nin pagkaaga. Good morning palan ki Senyor Roger Pera kan Banwaan kan Baaw Camarinesor an King Maker an sa kuyang idol sa Baaw matinabang asin gadot-gadot nin karahayan ang sa iyang puso. Yan. Tapos naaraman kung nagdadang mampalan siya sa programa kan RPN DCKI. Nya ako, boss, para dangog ta ka pala ni ka man day mo basta nga ko Margaret Joey. Anya ko Senior Roger Paira, boss. Ano tamayo lamang administrator ang munisipyo kan Baaw, ika mambaya ngaya. Ang sarong local government units ngaya, pag an alkalde, maray ang administrasyon. Maray an palakaw, padalagan, pagmanihar, kan sarong lokal na gobyerno, kan sarong ilihidong alkalde, arog ni Mayor Jeep Vicinio. Nunid nga magbugtak ning administrator. Duwa na palan ken alkalde, saro lang dapat nga ang mayor. Kaya mayo ngayang administrator na nakatukaw sa local government unit kan Baaw Camarinesor. Ay, arog pala niya ako kayan, boss. Camarinesor, iniyan sa tong banwaan, mahihiling ang kauswagan. Louis Villafuerte, ikan may kagibuhan, sa karahayan niya tong niyan. Villafuerte, visionaryo, makatao, sincero, kang totoo. Villafuerte, mahigos na congressman. Villafuerte, ipadagos ang sa imong pagkaserbido. Iniidolo, igaan sa mong paborito, maasahan ang mga gibo. Louis Villafuerte, para sa gabos na tao, probinsya ning Camarinesor. Villafuerte, visionaryo, makatao, sincero, kang totoo. Villafuerte, mahigos na congressman. Villafuerte, ipadagos ang sa imong pagkaserbido. Mahigos na congressman. Villafuerte, ipadagos ang sa imong pagkaserbido. Mga tugang
Palayugan ta na naman po ng good morning ang gabos na mga Facebook Live viewers, mga late tuners, mga late viewers. Diyos mabalos po sa indo. Sa mga advertisement, sponsor ka na PNDCKI, a million thanks po sa indong padagos na pagsuporta. Si Mr. Randy Archaga Santitas also watching. Si Sir Jose Alvaro Borromeo, thank you so much for watching, sir. Si Jerry Loquias, si Lorenzo Angeles Baleras, and sa ibata pa pong, salamat kay Ma'am Tonet Baldos. Ini daw ang mga gusto kong mga likes. 3 hearts na gayo pati. Ay ma'am, thank you so much po. First time ko pong mabayad na nag-watching ka na ko. Ang sa mo pong remarks, ang sa mong likes. Tulong gayong mga nagpupula ng mga puso. Garo lalo nga niya akong naugmaan sa indong lingkod. Ayan. Salamat na maray po, ma'am. Stay safe and healthy. Hindi ko lang po alam kung taga saan po kayo na bayan dito sa lalawigan ng Camarines Sur. Pero gusto ko pong paabutan ng good morning ang inyong pong pamilya. And sa paninyaon digdi. Mr. Ramon Valenzuela also watching. Thumbs up. Thank you so much, sir. Si Mary. Mary, magandang umaga sa inyo dyan sa Tarlac City. Sabi niya, shout out po from Tarlac City. Magandang umaga sa inyo, sa iyong pamilya, sa asawa mo, mga anak mo. Lagi lang kayong mag-pray na huwag namang tayong magkasakit. Hindi, lalong-lalo na maiwasan natin itong COVID-19. Stay safe, strong, and healthy, and happy. Thumbs up man si Hermanang Maureen Midroso. Doon niya, Maureen! Good morning, Hermana. Sa Kakibayaw. Baad 2 taon pa o 3 taon, chief of police na si Bayaw. Si Bayaw, bilib man ako kanita. Dahil nagaparagirong. Pag sabing kudkud na, kudkud man. Naka-uniform, ipangay ko agom, naka-uniform. Kudkud na ngayon. Tama, gulay akong natong na malanalan. Very humble man niya ako ng Bayaw kung Deputy Chief of Police. Sa yung kanakahiling na naka-uniform, pinakudkud ni Hermana niya ako, ikaman ni Hermana. You are the trainer of the tiger. The tiger is kudkuding. No, ngaya sabi man ni Bayaw, I am the trainer of the tiger. Oy, maog mabaga sa mag-agom na, sige lang ang ririt, dawa paragal-pagal na, dawa naguburulo sang gaano tano. Pakonsuelo lang yan, but it is the truth. Nothing but the... na, mapangirit lang ko kanito, Hermana. Niya ako, tiger is coming. The trainer is kudkuding. Babati man po kay Yolanda Neo and family. Kanti Marlene Habana Neo of Canada is also watching. She is also watching. So sa pamilya mo, Auntie Marlene Neo, thank you so much for always watching. Nagpamisa man siya para sa kalag ni ex-Governor Luis Villaferte. Thank you po, Auntie Marlene. Salamat na maray. Hali sa pamilya ni former Congressman Luis Villaferte. Itong auntie ko pala, na yaon sa Canada, nag-eskwela siya sa Colegio de Santa Isabel sa Naga. Diyan siya nagtapos ng social worker. Naging maray ang trabaho sa Canada. Saro na sa Marayan Kamugtakan. Tapos si Uncle Botsneo na taga Pulanggi, naging manager kan Johnson & Johnson sa Canada. Kaya naging maray man ang mga buhay. Yung dawa yaon sa Canada, nagpamisa sa Kalagman na naging pusog maray na leader kan probinsya ng Camarines Sur. Si ex-Governor Luis Villaferte. Thank you so much. Ako na mapasalamat tali sa pamilya Villaferte in behalf of the family. Si Hermanang Monica Perique, hello M, sabi niya. Thank you po. Si Sepane.
Ay, salamat daw, sabi ni Ma'am Mary, ang laging gumaganda. Ano? Noong unang makita ko siya, hindi siya ganyang kaganda. Ngayon, sobrang ganda na. Artistahin ang dating. Ayan, ha? Hello po sa inyo from Hector Uri. Uri o Yuri? Paano bang spelling nito, ang pronounce nito? Hector Tan Uri? Ganyan ba ang pronunciation niya? So, Kuya, Hector Tan, magandang umaga. Hello sa inyo. Love your family always. Okay? O, yan. Oy, 3 hearts man si Irmanang Monica. Pero tama, balik na naman kita sa mga information, ano? Na sa tuyang dadaraon sa tuyang mga parantabay. Mga tugang, as per news na nahiling ta sa social media, inidang si former DBM Secretary, ex-Congressman Nonoy Andaya, retiro na po talaga sa local politics. O yan sa naman ang kaputan. Takan last election, pinasukamang siya sa laban, ninsobra sa 5,000 na boto lamang ni Gobmix Villaferte. Kaya si Nonoy Andaya, nagpahayag na baga na maritiro na talaga siya sa politika. Ninuli nga ni Itainot, nagulpi man pati si Gastos kani kan last election, ano po. Tapos dinaog lang ng 5,000 na boto, kaya dahil niya dahil niya pa maako-ako. Pero yan po ang katotohanan, move on na dapat, mag-move on na. Lingawa na ang nakaaging eleksyon. Ngunya na maabot na eleksyon na naman dapat ang romdumon as in prepararan. Pero may barita ako na dahil na siya malaban governor sa mga Villaferte. Dahil taaram kung naraya na or dahil kaya ang kwarta kan Villaferte sa Gastos. Or baad magbalik na lang siya sa pagkandidatong congressman sa primero na distrito kan probinsya ng Camarines Sur. Duman pati duman pwedeng tumumang sa iyang madaog sa iya, sa totoo lang eh. Parang siya, dahil kita nahiling sa live. Parang siya, sabi ni Irmanang Monica, Oy, good morning man ki paring Don Hugo. Ang sikat-sikat na commentator kang DWABFM. Nadadawag yan na alas 11:30 hanggang 12:30, ano? Siya pati medyang mga tarantado man ang mga tirada sa on-air, saka may kabulastugan man, makabaton sa nanin politikong para papagaga naman. Ay tatli na alamuda ka ni sa radyo. Mayong kapo broadcaster day ka ni labuda o ni Pading dun, kaya amo man adi ang gusto kong programa kading sa totoo lang ba yun o sa matuod sana? Kung sa tataramo na ringkonada, sumatuod sana, sabi niya. Na, sinasabi niya man po kay baga, sumatuod lang. Miski media o broadcaster na sarabit ang pronunciation, ay pigair ka ini. Iman ngayang, de kaya ngayon nakapag-elementary, kusog buot mo na maging broadcaster. No? Pati ngayon pag-pronounce, pag-ngabil, sarabit, nakakasupog o kaya tatatsara niya. Makaraburab lang ngayon saka makabaton kan pigsusuportaran man na politiko dawa agora ano pang yung gibuhon. Isabi ta ngayang katotohanan. Kung si ngayang politiko man ang nakakatabang, pasalamatan. Dahil nga gibuhan ng baliktad na istorya, anggot ngayon ko kayan. Nawawara na ngayon sa tuyang pagiging broadcaster. Kaya, pag ang broadcaster maorag ang prinsipyo, saludo ako. Pero nagdadangog sa programa ta, si paring doon, Hugo, ang mahigos, pinakamadunong na public information officer na nabisto ko sa district office ni Congresswoman Josal Portuno. Ang magiging ako endorse ko daw ni kay Gobmix.
pag si Gubmigs na ang next congressman sa Rinconada, I am humbly or I am highly recommend. Masurat ako kay Gubmigs. I am highly recommend my colleague, one of my colleague in media profession and broadcast industry in Rinconada to be your public information officer, Congressman Mr. Don Arlawi, kayong pangaran mo pa diya, Mr. Ramil Romeo Don Belmonte Hugo. Yan. Iyan ang i-recommendar ko daw. Tabaka iyo magaray maging next public information officer. Kan next may nag-text mati di sa ko. Totoo yan. No? Sabi ba ka ngayon ni kung Il Revilla Fuerte, totoo yan. Yan. May nag-text na saro pang broadcaster. Papirmahiman nga kami digdi na mga broadcaster pa sa letter mo nga next Congressman Mix Villafuerte na. Iyo man nga pa di ang samoyang naisipan na i-rekomendar na media sa Rinconada na ang maging next maging public information office kan district office kan sa tuyang masunod niya next Congressman Mix Villafuerte, si Boss Don Hugo. Inot nga pinakang mayaman na broadcaster sa Rinconada. Pangaran pa nga lang nga Don Natulos. Saka nga siya very prangka sa programa niya kung si isay nga siya. May nag-text digdi. Ang nasusunaan ko nga kay Sir Don, pag nagpo-programa, mayong itinatago, kundi isinasa publiko paan sa iyang buhay. Kung who I am. Tabistado man nga kan mga broadcaster. Igwaman po kaya dyan na mga ibang broadcaster, na sige man ang pangturuyaw, kan muta kan iba, alagad itong sadiring muta, baka kulatoy na nga ni, anda inaririsa. Kaya magpakatotoo lang, sabi ni Paring Don. Magpakatotoo lang tayo sa matuod sana. O kaya niya ako napopromote ko man ang programa kan padi ko, dahil hanga man ako sa iyang maurag na programa. Pero ang bilib ako taan pinakamadunong na broadcaster kan Rinconada. Uy, talagdadang pa lang sa kuya. Uy, basahon ko, may nag-text pang saro si Sayini. May nag-text pa digdi. Padi, tama ka. Sabi ka na tama ka. Igwa ngayang mga trolls or vloggers na pirit na rinaraot ang mga Villafuerte, lalo na si Kong El Rey and Gubmigs Villafuerte. May mga vloggers daw trolls sa social media na pirit rinaraot ang maray na imahin, ang maray na nagiginibuhan kan mga Villafuerte. Pigko-correction da ni Paring Don, kapwa mga broadcaster, asin an iba, legitimate broadcaster talaga ngaya pwede, pero an iba, nagmimiri medyahan. Maray na itong nagmimiri medyahan kaysa nagmimiri medyasan. Oy, happy greetings po. Highly recommending Padi Tabi, correct Padi, may tama ka. Uy, basta mayong tama sa payo Padi. Aha, thank you, sabi ni Paring Don Hugo. Uy, Padi, kadakol broadcaster kitang kapwa broadcaster nakaantabay sa programa ko, ugmahon sinang maraykan na sa imong programa. Narugado ngayon ni Pading doon, si sarong vlogger, si sarong trolls. Troll ba yun? Nasige man ngayong pakaraot na aram. Kaya kinuhori hiran ngayon on air kasud ma ni Idol Don Hugo. Nakaturotok ngayon pa lang sa mga media kasud ma. Sa iyang sikat-sikat ngunya na programa. Kung may Catholic Mass Media Award, ako i-recommendar ko ang programa ni Pading Don sa totoo lang, sa matuod sana. Yan. Ako pa di, pigpo-promote ka ang programa mo pa di.
Oh, baka naman malingawan mo man ang bonus ko sa December. Baka pwede naman i-advance. Oy, joke lang yan. Oras naman ako para magpaara mga tugang sa mga Facebook Live viewers. A million thanks sa mga pag-view nindo, pagdangog, sa mga nakatutok sa mga transistor radio sa RPN DCKI. Thank you so much. Sa mga nag-participate, thank you. Sa lado technical, Engineer Charlie Binaobra, si Rodel Cesar, sa information si Madam Kayla Ligacion Valdez sa opisina. Sa transmitter site, Joanna Divilla and si Tony Saison. Salamat po Kansedo Bagantabay, standby sa masunod na programa.